et Azebel. Sinter eton Samuhelilops, sinter eton tu ad corda vel, sulle kõik lilled õitsku, kannikesed, sulle kõik tähed paistku, kuldsed. Sinter eton armas Hellilops. Hea sõber Lembit, mul on suur hea meel, et ma saan otse ja tegelikult ma olen sunnitud otse oma kodust sind tervitama sellel toredal juubelil. 60 aastat tagasi kohtusime me Õisus. Mina olen juba täisverd Õisu tudeng kolmandal kursel, kui üks väike nublumees pruunide silmedega Lembit tuli Õisu kooli. See oli suurepärane valik, see oli suurepärane valik terveks eluks. Olla piimanduses ja piimamees Lembit, see on sul alati olnud südames. Ja nii me kenasti kohtusime, olid ühised õpperajad, ühised spordivõistlused ja palju ühist. Sellel toredal Õisu ajal. Siis tekis pikem paus, sest mina läksin tööle õppima. Ja kui nüüd vaadata ajalukku tagasi, 40 aastat tagasi kohtusime uuesti. Saatuse käik, no see oli mõneti ka sundkäik, viis või suunas mind Tallinna piimakombinaat. Ja rõõmu küll, naeratav Õisupoiss oli vastas. Ja kus selles eriti meeldiv oli see, et sa olid kuidagi tutvunud ja lugenud minu kandidaadi tööd. Ja rõhutasid väga palju huvitavaid momente, mis sulle torkasid silma, kuidas juhtida tootmistsükleid, kuidas piima käsitada. Toorpiimast valmis toodanguni. Lembit, need olid uhked momendid. Ma isegi ei julgenud nagu seda esile tõsta palju aastaid, et keegi, kes oli siis muidugi väärikas mul ka asetäitja, ma ütleks nii, õigem oleks öelda varustusdirektor, mitte asetäitja. Lembit ja kes igati ja alati aitas kaasa paljudele vägitegudele, mis me tollel ajal tegime Tallinna piimakombinadis. Eraldi väärib märkimist Hollandi liini toomine Tallinna piimatöösse. See oli hollandlaste aken Ida-Euroopasse. See oli lihtsalt vahva, sest esimene suurepärane liin Nõude liitu tuli just Tallinna. Suruti küll peale taheti, et me võtaks inglise firma Dawsoni liini, kuid me valisime Storki. Ütleks seda, et me valisime, praktiselt oli toeks meil ka minister, kes aitas seda läbi suruda ja me saime Hollandi liini. Aga selle toomine, see on tõesti Lembit sinu suurepärane töö, sest see laevaga, millega toodi, see laev ei suutnud maabuda Tallinnas. Sadama olud ei lubanud ja see viidi Leningradi, tänasesse Peterburi. Ja vaata, sealt hakkasid sinu vägitööd pihta. Sa tõstsid linnast trammiliinid, sa sulgesid kõik liiklused ja terve lai kuldne tee tõi selle suurepärase liini Leningradist Tallinna. Vaat see on üks meeldivamaid momente meie suurepärasest koostööst. Palju veel teisigi oli nüansse ja oli ka see tore, kui millegi pärast ma tolla ajal sain 40-aastaseks ja sa Olümpia 16. korruse basseinis suplesid. Mist suurest rõõmust. Ja nii on meie teed olnud piimanduses
pikki aasteid väga vahvad. Ja mis eriti tore rõhutada, palju-palju oli kolleege, sõpru toonasest Tallinna piimakombinaadist, aga sinuga ja sinu armsa Leaga me siia maani käime läbi, suhtleme, oleme teie Kasepe kodus käinud, koos kontserti näinud ja muidugi head ja maitsvad Peipsi rääbist maitsnud. Tore on siin õnnitleda, kallis sõber, täna 75. juubelil. Eestimaal oli õisus ka oma hümn ja seda Lembit tahaks meenutada. Ah, milleks loobuda, kui võib veel joobuda? Ah, milleks valge viin, kui õlles paradiis? Selle joogi mõnul kiiduks pole sõnu, maitse ja saise tunned siis.